Accílam de zendila zulum, ehóno Bormát mara héndila zulum gorát asé aijjó. Fura diyan mara asé, maincóre maran mara asé, gola dóri sibi dóri asé, NVC kard asé, maincóre asé, edocítta no buli ore kard dórai der. Toi yíanor mare de asé añára fottí din fúnir. Toi fúnileyó de asé añárattún e decór mare bicí bicí bálai gorér de asé Bangladecótte, añára bicí bálai goilló. Añárattú mani de asé taráre kúb bicí añára tarálla buli dua gorí, 24 gónta dua gorí. Toi dua goilló añárattú bát háile bát hái fán no lager, gúm zaile gúm zai fán no lager. Añárattú namás foille namás foijjonto su ói zargói. Toi yíanolla buli zoldi gorí, sámnettú de asé kiyá hóra nai er. Becá beci añárattú de asé bicí de asé mani de asé ki buli tile ocánti lager, bicí dhor lager. Terfalor sánir mare, ene, añára de asé mani de asé keéngorí táikkum buli hoi, añára de asé becá beci báfa sinta gorí, zoldi gorí yíanottú de asé añára bisargán zoldi gorí de asé, zoldittú zoldi gorí de asé gorí dónnan bicí behétor óibo buli, yían de asé tuáñrare añára de asé duniyaire hoóidde, yíanoré hoóidde añára de asé acá gorí, tuáñra añárar bisargán zoldi gorí gorí diba buli aró. Nene, añárattú de asé mani de asé añárar fuain suain awar ói zargói, fuaindóre de asé mani de asé ki fonnát diba dhaile fuain fonnát no za. Añárar fuain tuain de asé beggún awar ói zargói, beggún de asé endilla de asé góror mare de asé fuaindóre rakí no farir añára. Ikká ikká de mani de asé, ikká ikká zagói fonnát diba dhaile fonnát no za. Añárálla buli de asé becá beci foicá ókkol di zargói. Toi foicá diyar de, foicá de din de asé mani de asé añárattú becá beci foicá dór diyan bicí gom lager. Mogor foicá óile de asé tuáñra de asé zeçé lager héçe hóros gorí añárar bisargán de asé, foicá di faro zendilla gorí faro tuáñrattú foicá di faro. Añára zoldi gorí añárar bisargán de asé gorí dónnan bicí behétor óibo. Añára duniyaire hoóidde, yíanoré hoóidde, zoldi gorí añárar bisargán gorí dó. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. অনেক অনেক ধন্যবাদ বাংলাদেশের সরকারকে যে রোহিঙ্গা মুসলমান যারা নিজের দেশর হুকুমতে করলো, যে নিঃশ্বাস যারা বাংলাদেশর হাসি আওয়াজ শহরত আইরে তৈতা সারা লইয়ে, এই রোহিঙ্গা মুসলমান ইন্টারন্যাশনাল কমিউনিটির মনতু এক্কান ফেরেশানি জারি করে বর্মা আরকান স্টেডিয়ামর মধ্যে। Jiniset górot asé, nizor woton félai Bangladesh aiyí refugee boni zaibolla, tarare Bangladesh aiyí refugee boni zaibolla mojburi gorer Burmese hókumot ókkole, tarare dóri dóri NVC card lowa der, NVC card no loile nizor woton sára gorí félar Burmese hókumot ókkole, Borma Arakan State hoó de yíanor modde. Toi yíanolla buli óre ICC, International Criminal Court ttu action lon beci zorurot buli óre kemottu Rohingya ókkole hoór. Miss Yanghee Lee ziba accíl ibare giyé de bosór 25 tarík 8 mac 2017 loi September foijjonto 700 fara fura de félai, 20,000 Rohingya mozlum mari félai, házar házar Rohingya maiyafuaindóre rape goijjé, yían zeto Miss Yanghee Lee re hoiyé, Miss Yanghee Lee ye ICC, International Criminal Court ottu Burmese hókumot ókkolore action loibolla zeddúr mehénnot gorí za fore, eddúr gorí zaibo buli óre Miss Yanghee Lee ye Rohingya ókkole hoiyé. Ar Rohingya mozlum ókkolore zeto foijjonto tarár decót tarár citizenship loi fírai diya no za, eto foijjonto Rohingya koumor fúañti tákibo buli óre Miss Yanghee Lee ye Rohingya mozlum ókkolore bórsa di giyé buli. Bangladecor hár kempe kempe añára eilla cítor mousumot eilla toklif, zodi goromor mousum óile añára moriyó zaiyum be fallar, telfal góror modde ek kultu loi telfal, ek kultu telfal, sari kultu telfal. Zodi eilla goromor mousumot añára moriyó zaiyum be fallar, toi yíanolla buli toratori añárar decor modde añárare kibábe diya zaibo de, yían añárar decor modde añára foóñsa dorkar beci zorurot buli óre, añára citizenship loi óre, eilla Rohingya ókkole e ferecani gán zahir gorer Bangladecor kemottu. Ar Arakan Times Rohingya Daily News channel zodi subscribe goró, hámica hámica Bangladecor hon hon kemottu hoilla hoilla Rohingya ókkole ferecani ókkol zahir goredde, Rohingya ókkole halot ókkol añára daháiyum. Onodi Arakan Times Daily News channel zodi subscribe goró. Assalamu alaikum rahmatullah wabarakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Suleiman, añár bafor nam óilde Bocir Ahmod. Añí ede Tulatulir, Mongdor Tulatulir. Toi añár górot mazé 11 zon manúic accíl. Ogostor 30 tarikor din Assamir militeri aiyére beinna sóre gór fura der, guli marer, sulot mazé añáráre 11 zonottú fañs zon mari félaiye añár fuain. Fuain suain, fuaindór maa ókkol. Toi fuaindór maar nam óiye de Rabiya Begom, 39 bosór. Zerfua dhoóñr nam óiye de Nur Begom, 21 bosór. Zerfua maijjábar nam óilde Romida Begom, 19 bosór. Baade zerfua areggúar nam Hasina Begom, íba óiye de 13 bosór. Areggúar nam Shehana, íba 1.5 bosór. Te accá, ítarare hon torika gorí maijjé? Ítarare dañra, zare ziyólla toiyón mazé guli mari mari baade fura di félaiye. Te añár farattú añár bái beradar ókkole nila, añár fara yíanor nam Sorfara, Sorfarattú házaror uore manúic mari mari ore oindóra di fura di félaiye. Uolottú elakar tabakkar, lamattú militeri zulum gorer, guli mari mari ore, zare zeddúrot fai eddúrot mari ore fura félaiye. Ogostor 30 tarikor din, buidbar din. Accá, toi onor nizor sukor modde hodún manúic mari félaiye dekó? Házaror uore óibo, házaror uore óibo, beggún añár Sorfara hoó de, Sorfara yíanottú maijjé. Accá, toi héndar modde onora, accá, onora fañs zon mari félaiye, ze fañs zon, ar só zon íba basi gila goi hoikká? Basi ore ere duñr di de ere, uaikka morikka duñr di añára. Accá. Ar fare ere añsuri tañsuri hono bitta farai giyói. Toi manúic zun farai no farum beggún kula hale mari félaiye. Toi accá, toi onora hár fare kule giyói. Toi ehón onora ze Bangladesh aite onora to hodin laiggé? Añárattú 3 din báinge de. Ji, Bangladesh hodin báinge? 3 din báinge de. 3 din báinge? Ói ze. Accá, toi ehón onora Bangladesh asó hoddúr more? Añára Baluháli 2 mazé. Baluháli 2. Kemp 11 mazé, Baluháli 2 mazé. Baluháli 2 kemp 11 mazé asó. Accá, te ehón onorár e zete onorá edúkkun onorá jinisé tháiyo, jinisé yiánor mutalik onorá duniyaré ki hoibálla sór? Añára ICC ttu bisar sai. Ji? Añár fuain mari félaiye, añár bou. Añár fuain ICC ttu bisar sai. Añárar bisar gán duniyar ICC ttu bisar sai. Accá, ítara hontú guli maijjé de? Guli maijjé de, guli maijjé de, zora di. Fura fura lage to. Sorkar zai añárar maa boinoré mari, rape goijjé, baf báiyanoré mari félaiye, mane ICC kuthóttu añára hámaká bisar gán sai, ar añárar e fuzi boniyoré ar hotókkal táikko. Ziyánoré haçi félaiye, añárar baf maré de asé, mari félaiye, haçi félaiye, tóile añára de asé ICC kuthór mazé bisar gán di, ar hotókkal añárar e fuzi boni boniyoré tákiyum. Añárar bisar gán sóiyi motabek añáráre gorí deya zouk. Fara gán furai di félaiye, sáf gorí fara furai di félaiye, añárar maa boinoré rape goijjé, zulum goijjé militariye, tóile añára Bangladecót aigiyói goi, añárar maa boinoré rape gorónor zoriya, mari félonor zoriya, añárar fara furai donor zoriya, tóile Cina Raciyar zoriya añára bisar no fair, Cina Raciyar bisar gán duniyaiye añáráre gorí do, mane ICC kuthóttu añára bisar gán sai. Ebar loi de fañsbar foijjonto añára Bangladecór mazé refuji boinní, añára yar age sairbar mazé hók dibo hoi, añárar hók no de, ehón añárar hók gán sai, mane, Aung San Suu Kyi re de Min Aung Hlaing re añára ICC kuthót tuli bisar gán sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. অনেক অনেক ধন্যবাদ বাংলাদেশের সরকারকে। আজ বাংলাদেশের সরকার রোহিঙ্গাদেরকে সাহায্য সহযোগিতা যদি না করতেন, রোহিঙ্গারা আজ বাংলাদেশের নাপ নদীতে হতেন, তার জন্য রোহিঙ্গাদের পক্ষ থেকে বাংলাদেশের সরকারকে অনেক ধন্যবাদ। Ze Rohingya koum ókkol zará nizor decór hókumot ókkolor jinis sóijjo no fari, zará Bangladecór Haccá Bazar cóorot aiyóre toitta sára loiyé, e mozlum Rohingya koum ókkole Bangladecór Haccá Bazar cóorottú ICC International Criminal Court-ottu genocide case yíanor insáf sar hár uggwá Rohingya mozlum ókkole hár ekkán kemottu. Ar Rohingya koume hoibálla saádde Burmar government, Aung San Suu Kyi, Min Aung Hlaing and military general ókkol taráre ICC International Criminal Court-ot zettú foijjonto tuliyóre action no lo, ettú foijjonto Rohingya hóde ginore, e Rohingya hóde ginore tarár decót taráre wapes no loi zaibo hoiyóre tará Rohingya ókkol ferecani gore. Ar Rohingya hóde in naki eke eke fañsbar foijjonto tará Rohingya citizenship sára zar zoriya refugee boni giyói. Ebar modde Rohingya citizenship sára tará decót zaiyóre refugee bointo no sar. Agottú Arkan State-or modde IDP camp-or modde ze mozlum Rohingya koum ókkolore refugee banaiyóre raikké, tará Rohingya talent ziyán hári félaiye, Rohingya talent taráre wapes fira diyóre, zar zar original góror modde tará wapes diyan hoilé, Rohingya hóde ginore Bangladecór kemottu loibálla sar, loribálla sar, zettú foijjonto taráre wapes no, tará ettú foijjonto wapes de, zettú no sar, ar Cina, Racia, ziyán Philippine asé, eilla eilla hókkan dece Rohingya mozlum hóde yíanor sei bisar gán Bormar ikká taniyóre, Rohingya bisar gán óito no de hoiyóre Rohingya ferecani zari gore. Tará ekkán, tará ekkán request gorédde, tará euttu mozlum Rohingya koum ókkol, ín jinisor case yíanor insáf gán saádde yíanore, yíanor modde tará ekkán théng gola no diyóre, sei bábe Rohingya mozlum ókkolor bisar gán Rohingya ókkolore gorí dibálla buliyóre, Rohingya ókkole Bangladecór Haccá Bazar cóorottú aijja cúkkurbare e ferecani gán zahir gorér. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many, many thanks to Bangladeshi government and Bangladeshi people. Añára Arkan Times Rohingya Daily News Channel Bangladecór Haccá Bazar cóorottú ze mozlum Rohingya koum ókkol zará nizor decór hókumot ókkolor genocide sóijjo no fari zará Bangladecór Haccá Bazar cóorot aiyóre toitta sára loiyé, Haccá Bazar cóorottú Rohingya mozlum ókkole ekkán ferecani zahir goré, zibá Min Aung Hlaing duniyar torfóttu insánor hók mari gorédde héndilla koum ókkolore sáza dibálla dece dece zaiyóre dure híba Bangladecór Haccá Bazar cóorot aiyóre ze Rohingya mozlum ókkolore ziyán Noakhali Bhashan Cóor hoó, yíanor modde loi zaibálla ze decór hókumote sára diye, decór hókumote loiyóre meeting boiyóre hotá hoibá, yíanor modde Rohingya ókkole ferecani zahir goré, Rohingya ókkole Noakhali Bhashan Cóor hoóde yíanor modde zaibálla no sar, zodi za yíanottú ziyán asé yíanottú tará citizenship ziyán Burmese government-e hári loi félaiye yían loi wapes zaito sar. Ar zete za yíanottú zodi tará oinno ekkán za zodi wapes zodi fira zeden hoilé Rohingya hóde inore aró aijja lóti aró 100 bosór durot tolat zaibo buli tará insáf gán ferecani zahir goré. Tará ICC International Criminal Court-ottu tará genocide goijjé de, declarely genocide case yíanor insáf loiyóre decót wapes zaibálla sar. Za yíanottú zodi oinno ekkán za zodi transfer gorí loi zaren hoilé itará insáf gán durot tolat zaibo de. Éilla hoiyóre Rohingya mozlum ókkole e ferecani gán zahir goré Bangladecór Rohingya refugee camp-ottu. Ar onorá zodi hámica hámica mozolum koum ókkolor zodi hóbor ókkol zodi fúnibolla saité mone hoilé, añára Arkan Times Rohingya Daily News channel zodi subscribe goríle, hon hon kemottu hon hon illa ferecani ókkol zahir gorédde Rohingya mozolum ókkole, ín añára onoráre daháiyum zodi añára Arkan Times Daily News channel zodi subscribe goríle. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór sorkarke Rohingyador pokkó táki onek dónnobad. Bangladecór hár kemottu Rohingya koumor murubbi ókkol ekkán ferecani zahir goré, duniyat bútore ekkán modot sar. Zate kosur bogore ze kosur goijjé, kosur bolte ICC International Criminal Court sáza di no dóre, tará kosur goitté no dóraibó. Ar zate Rohingya koumor uggwá murubbi hoibálla sádde, e macór February macór 1 tarikor modde ziba dec bidecóttu ziba UNHCR or special numainda, zibar nam óilde Angelina Jolie, Bollywood or superstar, íba Bangladecór kemot aiyér, zate Canadian president ó Bangladecór kemot aiyér. Kiyólla hoilé tinnán decór Rohingya koumor insáf yián ICC International Criminal Court ot uiththé, yiánor modde Rohingya koumor insáf gán óibolla no zade, yiánor modde ziín dec bidecór ziín dhoóñr dhoóñr bolola dec ókkol asé, bolola dec ókkol Bangladecór kemot aiyér Rohingya koumor ziín asé tháiya maiyafuain ókkol asé, íinottú report ókkol loiyóre dec bidec ICC International Criminal Court ot tuliyóre Borma government ore sáza dibolla buliyóre dec bidecóttu dhoóñr dhoóñr raza ókkol aiyé de, íinor modde, íinore ferecani ziín ziín asé tháiya maiyafuain ókkol asé, ziín asé tháiya maiyafuain ókkolottu maiyafuaindor insáfor hotá maiyafuaindor buzáibolla buliyóre kemottu murubbi ókkol aibólla sar. Zetó foijjonto Rohingya koumor insáf yián ICC International Criminal Court ottu tulá no za, etó foijjonto Rohingya koumottu fottí fottí murubbi ókkole hoitó sádde ferecani hodiya zahir gorá táke foribó, zetó foijjonto Rohingya koumor insáf gán no. Yián hoiyóre kemottu Rohingya murubbi ókkole hoibálla sar, zetó foijjonto tará citizenship ín loiyóre decór bútore asé de, íinore Borma government ICC International Criminal Court ottu sáza no de, etó foijjonto tará decót tará zaibálla no sar. Ar etó foijjonto Rohingya mozolum hode íinore genocide hodiya Borma Arakan State or modde gorá asé, tará genocide hodiba bondo goré no goré. Toi yiánor modde íino ziba Angelina Jolie asé, ziba Canadian president asé, ítarare zahir goríbolla buliyóre kemottu Rohingya koumor murubbi ókkole hoibálla sar. Onorá Arkan Times Rohingya Daily News channel subscribe goró, Bangladecór hon kemottu Rohingya murubbi ókkole ki ki ferecani zahir goijjé onorá dahát táki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.